Ya, kita akan membuka paket dari kode pengambilan GHSS penerima Aji Saputra ya. Cutter gue mana cutter gue ya? Kebalik anjing gue. Itu apa ya? Kurang gua yang belum gua kirim. Lagi libur oke. Emang abangnya kenapa sakit ya? Ah, Itu Aldi PJ. apa? Ya Aldi. Oh, itu abang gitu ya? Coba punya akses yuk, gue doang punya akses lu. Itu bukan. Semua mah di laki gua. Gue mau dibikin-bikinin lu. Visitor mulu ya. Iya. Ini kenapa nih? Kok ada cesannya? Casan doang. Iya. Nah, casan doang. Iya lagi lo. Barangnya. Iya barangnya. Oh, ini klip berapa nih? 4. Ini lepek angkat. Wah. Ini kerut ya? Kita nyalain dulu ya. Fisik oke. Ini ada dem di sini, ada lecet-lecet. Sedikit bengkok ya HP-nya. Nggak lurus gitu. Sedikit bengkok. Kira ini bengkok kan ya? Modelnya berapa? Tahu. Jadi ada HP sama ini ya. Aduh, Mana sih lihat emailnya? kepala aja san. Ini online. Beda lagi, ada 2 soalnya. Iya, ini udah masuk. Nah itu yang mana? Itu berapa GB? Ini tengahnya kayak ada kerut ya. Kamera, ini kerut apa kotor kak? Ini kerut ya di sini. Ini strapnya doang. Ini berarti 2 Sama yang tadi. Oh, 1 set. Ini apa strap? Nih. Strap elitnya. Ini satu sama yang itu. Biasanya nyatu dia ya? Iya, ini kayaknya strap yang mahalan kayaknya. Tuh, aduh dibuka bunyi ya. Dibuka bunyi nih. Tutup juga bunyi. Tuh, woi, gimana kak? Cek dulu. Ya udah ya, buka bunyi, kita tes, kita coba ces ya. Oke, ngeces. Kita tes kartu. Terus dibuka bunyi bro, pertak-pertak ngilu juga gue denger ya. Ngilu bro. Kayak tulang patah, pertak-pertak. Kemarin ulang tahunku, tak ada pesan darimu. Sinyal ada ya Bayu ya.
mana? Kok nggak ada sih? Satu dua angka ya? Oh, aman. Bentuk laporan palsu. Masih hidup. Bukan Netflix, kita coba ya. Buat kita ada apa nih? Kiriman. Warning, this video contains flashes and moving images. Halo? Halo? Kenapa gak lewat?
jemput setiap Sabtu. Mulai nggak jelas ngehe. Aduh, sobek lagi kak. Tolong. Sobek maku lagi. Nyobain properti lagi. Lu udah rusak, lu bertiga mau gimana gua? Mau bikin properti. Ngopi apa? Ngopi anggrek. Ini mas kuliah mah begini ya? Mas kuliah nggak beda. Begini. Itu bagus. Kali 10. Bunyi dibuka. Dibuka bunyi bro. Cek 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 cek. Penuh kan lagi. Cek cek. Ih, nggak bisa lagi, tolong dong. Terus. Aku ngomong, gua nggak bisa pakai. Higienis tuh tangan gua masuk. Gua nggak higienis doang. Tangan gua kan perlu tuman. Kuman maksud gua, bukan tuman. Bernadia libur Bernadia. Ada Bernadia. Ya kan memang nggak ada suaranya. Ada kayak kemarin tiba-tiba layar gua rusak. Oh, bersang-bersang berhenti. Oke. Passwordnya apa sih? Lapak oge. Lapak oge. Lapak oge apa lapak oge? Apaan aja dah? Lapak oge, oge ganteng 2. Kalau lapak oge ganteng 1. Oke, jadi untuk HP ini sekian, minusnya cuma bengkok sama ada kerut di tengah dan bila dibuka dan ditutup bunyi keretak-keretak. Oke, terima kasih.